боламыз. Сіздерді өздеріңізді кешке шақырамыз. Енді тұңғыш бәрімізге белгілі, тұңғыш ұлттық операмыз «Жүрек» 1934 жылы Абай театрында қойылған. Міне 82 жыл деген кейін біз осы операны жаңа нұсқада өзіміздің астаналық қонақтарға, көрермендерге ұсынатын боламыз. Шыны керек, енді опера өте ерекше. Неге десеңіздер, жаңа көз қарасымен қойылған. Ішінде мына музыка жағынан болса, декорация жағынан болса, жаңа нұсқаларымыз ұсынып жатырмыз. Енді қазір сіздерді таныстырып өтпейін, Михаил.